All This Week-ot bekkunore welcome. Mui Madhumita Chakma, bego akkoi ei saptabot bidi jeye guruttopurno hoboranir headlines. Bangladeshot 16 tarik Augustot hajar hajar Jummo chatro chatri protest. Khagrachari aro Rangamatti sidu Jummo unor unity-tte protest gocchon. Arunachalot Bordumsar election registration officer-e 12 tarik Augustot Diyun Circle-or Abhipur adamot Drishyamuni Chakmar fake voter ID card banana ugure hearing gocche. Booth level officer bo report dede Drishyamuni Chakma Abhipur adamot no thai. Arunachalot ek dagi Chakma proshno. Tarattun bek document ani thene tara voter list-ot udi no paron. Aro Drishyamuni Chakma adamor manuj no oi guri hingiri voter list-ot utte. 13 tarik Augustot National Human Rights Commission-e Changlang jilar Deputy Commissioner-ore 132 KV transmission line project-o bishoy ninei compensation dibatte aro ekkan reminder padeye. Chittagong Hill Tracts-or indigenous activist Michael Chakma secret jail-ottun soran penei tar interview international nami newspaper Guardian aro onyo newspaper-ot cover gocche. Interview-ganot Michael Chakma hoide ta family-une tare jeda bade pebak, se ajagan areyon. Ikkunu detail reports. 16 tarik Augustot Jummo chatroune army-unor ottechar ar Jummor political party-unor unity demand guribatte Khagracharir ar Rangamatti idu protest gocchon. Hajar hajar chatro demonstration-ot participate gocchon. Jummo Chatro Jodhar Unity Appeal Chittagong Hill Tracts Jummo political party-une hono response no goron. Protest-o somoy Bangladesh Army-une aro manob odhikar violate gocchon. Jummo chatro ar ikko chatri army-une jobodosti tuli nejeyon ar tar salinota violate gocchon. Se agendi chatroune jekke Kalpana Chakmare gum guribar bepare graffiti ageyon, sekke bada don ar manob odhikar ulonghon gocchon. Bangladeshot Sheikh Hasina sorkar potton or hono effect Chittagong Hill Tracts no pore guri dega jar. Arunachalot 12 tarik Augustot Bordumsar Electoral Registration Officer-e Drishyamuni Chakmar forged voter ID bepare hearing gocche. Hearing-ot complainant Rita Chakma appear oye. Drishyamuni Chakma hono house address sara Abhaypur adaman tar ghor degenei voter list-ot utte. Arunachal Pradesh State Human Rights Commission-e direction dinei enquiry soler. Booth level officer bo report dede Drishyamuni Chakmar Abhaypurot hono ghor nei, tar hono residence nei. Senotte iyen clear te forgery gurinei voter ID baneye. Drishyamuni Chakma Abhaypur adamot tai gurinei certificate dede Abinkar Chakma. Abinkar Chakma nije ikko Abhaypur gaon Panchayat Chakma script-oi letterhead baneye aro seal macche. Arvinkare ta letterhead-ot lekkede, Drishyamuni Chakma 1 bojor dhuri Abhaypurot age. Ar Drishyamuni tar form-anot lekkede 3 bojor dhuri te Abhaypurot age. Arunachalot ek dagi Chakmai proshno gottonde tarattun bek document-ani thenei tara voter list-ot udi no paron. Ar Drishyamuni Chakma Abhaypur adamot no thenei hene voter list-ot udilo? ERO hi order pass gore siyen sebar age. Complainant Rita Chakma hoyede, judi ERO bo BLO bor report-or biruddhe order de, te lagile Supreme Court song jebo. 13 tarik Augustot National Human Rights Commission-e Changlang jilar Deputy Commissioner-ore aro ekkan reminder padeye 132 KV transmission line project-o bishoy ninei. Ei project-o implement gotte Miao aro Diyun circle-ottun 108 bo Chakma aro Hajong poribar affected oyon. Hintu Forest Department-e state sorkare tarare ejo compensation no de. NHRC tar last order-ot Changlang jilar Deputy Commissioner-ore hoyede 108 bo Chakma Hajong poribar jigune hotigrosto oyon, tare compensation dibatte assessment guribar. 13 tarik Augustot direction-anot 4 sapta somoy de DC-re. Ebarot judi action taken report no padele NHRC-e DC-re Delhit summon guri pare. Finally, Chittagong Hill Tracts-or indigenous activist Michael Chakma secret jelottun soran penei tar interview nami international newspaper Guardian and Voice of America-t cover gocche. Interview-anot Michael Chakma hoyede tar family-une tare jeda pebak guri aja areyon. Michael Chakma aro ta interview-anot hoyede, hindokke guri 5 bojor secret jelanot ottechar gora heye, mental aro physical torture gora heye, se bisoy hoye. Te ottechar sojjo guri no parinei gattore hoyede, more guli marinei mare pelo. Te mara jeye mone gurinei gorot saptahik kriya gori don. Tar soran panaloi bek jummogun huji. Chakma World This Week episode-to ecche ibet thum gurim. Bekkunore juju, patturu turu.